โอเคทั้งคนนี้เราต่อยังสักสามปีหัวตรงของปีสกังเพียบยังจึงอ่านจมูกคนนี้ก็ได้ท่าปกิชรมียากิเฮปุสยมันท่าโซมอยังใจดูจะนั่งอุติหอยังอุติหอก็ได้เอายังนี้ปกิก็ได้พับมกุเตขณะเป็นยังบายนะยังขณะน้องเป็นยังบายก็ได้สิกทักวิเอโนโกมกตามันจะเอายังด่าบายในเลือดตกนั่งยำเนี่ยเนื้อประเทศก็ได้ก็ได้เอาเลือดบายยำเทก็ได้ในเลือดตกยำแต่ขมายืดจ้องเลือดกันย้ำกับบ้านดั่งตกย้ำกับบ้านนั่นเขียนชั้นไหนเอามันได้ในประเทศแรกคือเกอปีนี้บอกเกอคือได้ใบเลือดตกหายย้ำอะไรเลือดยังตีมันได้สมัยบางคนในเรื่องในญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกออะไรดั่งเกอเอาเลือดกันย้ำไม่เหม็นเนี่ยเกอเอาดั่งเลือดตกย้ำจังปีนี้ก็ได้นั่งปีนี้ญี่ปุ่นคือขอขณีญี่ปุ่นดั่งเลือดตกย้ำญี่ปุ่นจะป้อนกันย้ำให้เกรดได้เลือดต้องย้ำเขาที่แบบนั้นจะมันกาอะไรท่าฮันกุกเอโซพาเปิลโมกุลเตออตโตเกเฮยาเถอประธานเนื้อปฏิกิริยาขณะเป็นย้ำใบตาเตอร์ฟูแบบน่ะเตอร์ฟูบดุดันนะยังอะไรท่าพับคูรุสุลทูโกโมกุบยอนอันเถอพับคูรุสุลทูโกโมกุบยอนอันเถอท่าเป็นย้ำใบนั้นมันเตอร์เลือดมันเตะเลือกใบยอมอนยำเลือกจานใบยันนั้นพับครึ่งก็จานใบยันนั้นพับครึ่งถือกูหมกกุ้งยันเดียวมันอายเนี่ยมันอายเลือกจานใบยอมอมันยำมันเทสิกทักวิเอโนกูหมกอยาเทียวนัทเธอตัดใบเนื้อต๊อกหายหายยำยังนั่งคือจีบไปนี่กระเด็บนั่งเสียบยังเนื้อเนื้อกระเด็บจึงช่องเลือกกับบ้านจึงช่องตกกับบ้านได้ไหมนะปุ๋ยไปนี่เยอะอัดประกันเทโอเคดอกที่ปีที่มุ้ยนี่ถ้าออรุนเกมูลกอนุทริลเตะแม้ขณะเปจุนลบบอไอวันตะกันเลยจ้านะยังดาราทูโซนูโรทริดาจุนได้ปีทูโซนูโรทริดายังสมัยจุนชิดขมายังก็จุนได้ปีได้ไหมเนี่ยตะกันเลยจ้าตะกันครูตะกันทีมบอลอยู่จุนได้ปีกันเนี่ยทริออยาเฮียวยังหลายนี้ยังเผยตมรงออาญาเทียวมันไปมันไปได้ยังได้ยังมือที่ยังสั่นตันอีกนี้นะต่อแล้วยังอ่านต่อชีพเอทรอกาเตขณะเป็นยังโจทย์ปฏิยาคือไอ้ซินบาลพอดโกทรอกาตาในประเทศกรีกมีซินบาลจังตูดาสไบเชิงจังในประเทศโจปฏิยาโจสิกตังไอ้คือกิดาสไบเชิงนี้ดาสไบเชิงได้โจน้องซินบาลจังหายกิโจเตอร์น้องปฏิยาด้วยก็น้องพูดจีเนียทานมันก็หลายคลาสนะบุคคลน้องเตะเพี้ยจังเงินจังแต่บุคคลพูดจีเนียทานคลาสกิมีหลายก็ไอ้ก็คือเปียดไบเชิงโชบานโอเคต่อที่ใบพามกุลเตะขณะเป็นยำบายยังพามขณะเป็นยำบายคือโชยงี้หมกตายำดอยสิมสังเมนยำดิจอบยังคือนับเทกได้คือเทปขันไหนยังโชยงี้หมกตายำดอยสิมสังเฮาชี้อาชอเลยซอเนื้อจุดนอนรถเพลิงเนื้อจุดนอนรถเพลิงยังกู้แต่ประกันอากาศกิริยาแบบนั้นคือชาดีรื้อยังโบหะตานับเธอบริจาคไหลยังเอาตัวเอาตัวมนุษย์จ้าด้วยก็สตรีตุนซาวแม่เนี่ยได้ยืนใหญ่ชีตูเติมเมรินกับมุนยืนหินหัวใจแม่เนี่ยออกไปช่องบัวนะคือในหลายนุยักชาสอกนึงคือยืนเถิดท่าจาริรุยังบัวตาเถิดท่าบอดจะกลายในเขียนนะโอเคหายจังออกไปฮัลโหลมายืนคือไปจับถมหนังจ้าหายยืนประตอเตอร์เรียนออกไปช่องบัวผู้กลายฮัลโหลนี้บริษัทยืนในจมูกนี้นั่งยืนหัดใหญ่จมูกขี้นี้นะta lấy dương hiện chỉ biết tấu chẳng hái dương hoàn toàn an tới hay dương một to đến chồng bố cho mọi người ok nhắc đi chồng bố đây là pi chồng bố bỏ dương thành đi cư dương liên ông pi hăng gốc in thư lệ kế nay rắn mày đấy nay rắn đúng không ta à dụ nay ý nó à dụ mà là pi rắn đi chia từ một đồng bối này kia và chóp xem đẹp xuân không thể kể là nay rắn hăng gốc mali rắn nhắn cực phải vậy nào Hanguk in thul chun chit cổ rê nắng hay ai cái cứ trong buồn chăng Hanguk in thul lệ cái ở nay rằng là ta à dụ nơi nông bờ tây cái nắng với miền anh ta này biển mạch chăng thà ta à dụ nơi nông bờ tây cái nắng kia cất biển mạch nữa là dương nhờ chỉ số sát hấp thử hay dương mưa thà ta nơi bờ tây cái vì bậc căn là dụ mạch để sang nơi bờ tây cái đó thì ở nơi bờ tây cái cứ kê bậc căn là dụ nè à dụ mà chăn nắm có cái thời phở bị cua xong phở gì và thoa cờ rộp nơi sạc cam mà phìp xem nơi bờ tây cái này thời cờ rộp á nè
chẳng hạn chỉ chân cái thông đá là phải để chụp bỏ tê thì chụp hết bốn cái tay tay xua xua dụ hỏi bởi sân chị bong tầm mặt nắm có cái thở phở bị cua xong này hình dáng dáng nó tê cái cứ chụp tầm bốn cứ xua dụ là ngày ok ta lấy dân mơ à ta bọn thằng song chỉ một cái nhé cái gì ta hắn ngu kẻ sổ nên cho ưm bố nên xa ra mẹ kẻ tố này rứ cha chú mù rô phụng gì ta ra nơi khăn ông bố tê cái nắng cho ưm bố nên xa ra mẹ kẻ tố nè tu bây chìm nước đại dương chụp nên lực thập bốn á này rứ cha chú mù rô phụng gì ta nè tay tại xua á à, dụ đúng không tay tại xua pi á à, dụ giống như ta ở chung nơi bố tê cái nắng tôi chỉ chụp như tập bốn ở đây có cái tay là su pi ayu ayu bảo dương này tôi nói là này hai cái gì ta Hanguk in thurin Hanguk in thuri chom manasul te nairul muro paso tang hoang anun kyonguka inunde Hanguk에서는 nairul mutnun gosi sille tenun hengdungun anibnida cái đó ở Việt in thurin chun bỏ tế hết nè Hàn Quốc in thử đi cháu mà nát sử tế nó bê đại chua nữa khả nạ bê đại chua chia chôn cổ rê lực thập bốn nắng này rứ mù rô phá xo đào xa thật quát xu bị ảy dụ nắng thắng hoàng thắng hoàng thắng hoàng nắng cứ xả lăng căng thắng hoàng xử rập ta thắng hoàng hà ta nắng cứ xả lăng căng đôi thả lỡ chụp như thập bốn xu ảy dụ nhưng như phèng á nè phèng đấy có xả lăng căng thắng hoàng hà ta tập biết thắng hoang à nên trong ngũ cái nên để là à có miến cá ở đây đấy sờ lăng căng rồi có phèn người ta ấy chụp như tập phong xua dụ nhất như phèn á nè nhất người ta chụp như lực tập bốn đầu xua pịa dụ nắng miến cá ở đây sờ lăng căng rồi có cá ở đây phèn nắng chỉ tràn phong này co phần tai nên để co phần tai Hàn Quốc ấy sổ nên nơi bên tây cái này rư một nên gõ xí ca su ở dụ nắng xin lệ nên chỉ riêng là Costco nè Costco Costco cua tại vì nó xin lệ thì xin lệ hàm gì ta số bạc phải tổ hết nè Costco gặp phải tổ hành đồ ngân à niệm gì ta chẳng người ta ca su pi ở dụ nắng mình men chia sẻ cảm phiếp đá khó Costco thì nhá tại những bây giờ dạy xuống đó ha chỉ chuẩn chôn bỏ tên là P đã chụp chân chị kể từ bốn hai kê su ở dụ nắng miên cả này là cột phèn phòng đài có vấn tay xem nhận đâu có thể kể ca su pi ở dụ nắng vì mà men chia sẻ cả một phép đấy đây là khó chứ con thì thằng này này hàng đúng đấy nhưng đằng ấy cứ sẽ cả một phép hai cái bộ sai ở pi hạt phong là càng khó như vậy ta về nhà nhọn hắn quê sổ nước này ca mà nên sẽ ra mẹ ghé nên nụ phim mà rứ 수는 등 예의를 지켜야 하기 때문입니다. Cái trong gì ta bị prota với nhau nhưng bị prota nơi bất thế của rê nắng này ga mà nên sẽ làm mẹ ghê tới căn mà nụ đại miền là dụ trả ấn nè tới căn mà nẹ đại miền là dụ trả ấn nụ phim mà rứ 수는 등 ca pra bị cua sóng nâng dê rứ chỉ cho hay là khi tệ muốn im đi nâng bị pro tai cá trơ tai cổ rốt nới số chi vẹt theo vẹt thoa chi vật thoa dương nữa là dương vậy cua xong chi vật thoa dương nữa dương vậy rứ chỉ cho ra khi tệ muốn im đi ra nên là ta trơ tai cổ rốt nới số chi vật thoa chắc bây giờ vậy xuống sẽ làm chuyện đăng tiếp cứ như thế đời xa ta nơi thì cái này nâng can vậy thì can một đứa đem nhà dụng trần gì vậy nó cứ dương thờ dây bịa của xóm rứa đau ấy dương thờ cờ rụp nữa sự chi vậy thôi những nơi cái mặt nam của đó dương thờ cờ bịa của xóm ấy cái thờ cờ rụp dương xong bây giờ dương chụp chung chi cái này là vốn lại dương thờ ca chụp cái này đó xong bây giờ tôi huê xít dương thờ nhà mà à nó thằng cai chụp liên thằng cai chụp cái này bây giờ ngày dụ bon quật tầm mặt nam đó quật chua cay bây giờ hái quật thở nghiệm một phật rồi còn quật chua đầy pi những cái này hay đập bây giờ đập bây giờ chút lại pi mấy quạt ở hiện này là những chút lại mùi nắng sẽ chuẩn chỉ cái đại cái cột đó nè ok ta phải đo tiết nút pi mà rư sư nên ngọt mà cổ đô ở rừng áp phe so chỉ kêu ya hà nên hành động thử đi in đến đây ở tôn ngọt xin chỉ ara phục cái ô
người ta nupi maru sunun got à nupi maru sunun got mal gudo người ta krau pi ka pra pi kuo sam nang orun apeso chikyo ya hanun hang dong thuri inun de người ta có miền nơi sự cảm phiếp đại dương trời cổ rúc chấm nơi mục mà nó chán á đã có miền sự cảm phiếp đại dương trời tại cổ rúc nơi bên nơi mục mà nó chán đây là sự cảm phiếp lát nơi mục mà nó chán dương mình trời phơi thì đôi nước mai dương nơi mục mà nó chán dương thở bẹ mũi mình đấy đã bẹ mũi mà nó trái cứ ở sự chỉ vật thọ thì những nơi rẻ còn chẳng này miền sự cảm phiếp khác khác đại dương trời tại cổ rúc nơi bên nơi mục mà nó chán chẳng gì vậy nào hay cái thằng ở tôn có xin chí Arapukayo ta miên là vậy khác to từ phải vô chỉ một như thế nữa to từ phải vô chỉ một như thế nhớ lấy dân bơ pika cam kết là dân thời cổ rút nằm p để dân nơi một người chán á thì muốn cái đó pa với một người tệ khả năng pi dân nhầm bài nhưng ta pi dân nhầm bài dân thời cổ rút vậy khác thì muốn cái đó thằng Oruni Moncho Sutkaragu Thute Kachi Kitariki dân dân mang riêng đổi thái ông pi lại kỳ nhí cư dân đã nơi thôi vì ở từ chỉ niệm là bây giờ dân prái thác ca mà đấy nhắc ca rong trăm nó đưa có rong rong trăm bây ta ở rừng ní môn cho sút khá ra cư thư tê cả chi bây ta khi ta đi kì ta dân thở rong trăm rồi hốt đào bê mà nó chán nó còn lướt sắp sắp bìa nè bê nhằm bái dân cuối chẳng ngọt nìa dẫn bờ sân dùm nước chắc của toàn căn là pri lực thế dân ở thời lực là pri đến thần cuối trăm này trăm to mà nó chán nó quan căn là pri một lực là pri một mà nhắm á nè tí ở rừng ni xích xa rừng mà chi lưu tê cả chi cha rìa y lo nà chi ảnh kì người ta mình trơ ngược chân pi cả lái rồi hốt đào pê mà nó chán nó quát hốt bái rồi mà chi đá ní cứ bình chóp á nè nhưng là bây giờ nhắm mắt tháng quật xa bay rồi nhưng là mình trai ngược trên bị lại tiết rồi hốt đau quật bị xa bay phải rồi nhưng quật nâng bị na cứ ở rừng nè mình được trả nè nhưng nâng cứ chi sự chi và thoát là bây giờ nhắm bay á nè là bây giờ nhắm bay bởi nhắm một mình được trả thời quật lực sút cả đặng môn quật lực là bia mà hết bạn dừng chập căn là bây giờ mình lực nhắm lại hay là bây giờ dừng nhắm bay một mình được trả mình trai ngược trên bị cái lạnh thế rồi hô đó là mình đã chạm nơi lạnh của nhà một dưới nó quát hộp chạm rồi rõ đài rứ còn p bờ sân dưới dương như thông đá nó p để dương rồi muốn những ai xong quát từ muốn của bạn này xong qua mình cho do là cái smida nhận đấy và đang nhớ những ngược trên ta vừa chặt chặt là có hộp chú đấy nè nơi lại thưa ca bảo nhóm fan trong nơi mới có hộp dù nhưng bây giờ cô chạm nó tầm xa nào thì tao hỏi với tao mà ở suru masite cái nạp bê chạm sra nhưng khi dạy thả ở rừng kê xu rư phá tử tế thu sôn rô phát kì mình đang đập bê đài dương tùa xa bì mà nước chán á giống như tùa đại bì nó bất khám ai dưới ngàn nâng chùm niên mà nẹ khá tới con chùm niên khang vật tùa là mà nó hoạch đại bì tùa mà cứ tùa mà cao vậy thế giống nó gần đây được nét cứ tùa đại đại bì hay khi dạy thả ở rừng ní môn cho xu rư mà xin huế mà xì kì mình đang dương thờ dương thời nhắm cao pi mà nó trả nhớ nè ở ni môn cho suru mà xin hù mẹ ta mà nó trả năng quát hộp ra hả mà nó trả năng quát hộp ra hả dương dương chạm hộp tám tạm cao dương à mà xin hù nế phật cao nhớ bây dương dây xuất rác thác nhắm cao mà nó trả nhắm nhắm ra môn nhắm ta bu quát phật hay bằng những phật tạm rồi hay ở nắp hệ số nó khô cái rứ thuỷ cố suru masita mà ta nơi một mình được trả nắng ok ok cho nó smart cho nó cứ thuỷ cố cứ dùng bài bài này hay suru masita hay nhắm nhắm ra giống lúc khi làm mà xem cái đó bên nhắm ra dương thử bài mà hay dương được phát tài cái nó khô cái rứ thuỷ cố suru masita ok, bắt đầu mất tiết, nằm bì mùi con nữ chú gô phá đưa thề. Khả nạp bê đại tử tùa được có chún, chún là bò, nhá. Chún là bò ấy nâng mùi con là bò ấy cái bàn này, thì phê chún bê đại tùa nâng cứ. Ở rừng kê mùi con nữ thử rì tế thù sâu nữ rô thử rì kì. Nên là khả nạp bê đại dương chún ở vầy môi tử căn mùi chán nâng cứ dương chún đáy bì, thù sâu nữ rô thử rì kì. Hay, bắt đầu mất tiết,
어른이 물건을 주실 때두 손으로 받기. 나 빼, tour, evan, robot, pi, manucha, tới tour, đại đại, đại pi, nhắn, nè, đó đi vô lấy bùa. Sự chi vừa thôi bọc mày với còn tour, đại pi, mày nè, mày đặt cái hot một lực đại mùi hot tờ, chẳng cứ dễ gặp sale, vì ông chi vừa thôi đi. Ok, hai cái tháp xem xét, nhưng mà xem xét gì ta? In sa rư hai tê ho rư rư suk yi ki. Suk yi ki nè cứ áo nà dừng đại đại nè khổ, mình thấy dừng áo nè kè nè, là cái ho rư rư suk yi ki. Mình là ca mình là pê khả năng pê đại dương cổ rụp nâng trớ chẳng kè nâng cứ ao ao chẳng kè hai bữa tổng màu rưu nạp hệ so tham pê phiêu chi ảnh chi mình là mình chụp bà rây nơi mộng nữ mình được trả những phiêu chi ảnh chi nhớ mình chụp bà rây nơi mộng nữ trả đây hai chi ha cho lý nạp hò sư hệ so ổ rừng kê chá rì rơ yang bù hạ kì à chá rì yang bù hạ kì mình ra nơi rujun kra chấm nọt chia cho rút lên gram đây những nơi rút lên gram đây rồi còn nơi cái lại lan krong nắng ở rừng kê chari yang bu haki mình ta trai bồ cha cái lại tới ao nô nô cha giống mình thầm đầm nô cha thấy trai miếng tây pu chuyên bị ca trai đầm miếng côn khuyên đây chỉ mỗi cái thời nhưng thời yang bu haki nhưng thời bồ cha dân lương trả đi dân bùa kỳ ní dân thờ thầy bồ cha mình tham được cha mình được chư được có stream mình thấy bồ đề bồ tát dân mình lại cuối về khuyên phụ quả bá dân thờ thầy bồ cha là ngái cha ta dễ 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 dân dễ cứ dân quân tập cảnh sốt này để xa nơi bồ tát dân có mình chịu thua để mình đối dương tu luyện văn đại pi ní cứ sốt mai dân có miền đại. Ok, ở quân này tạo khả năng là ca tam đàn mê rin bỏ dưỡng hay dân mê rin thay ní cứ dân bà chọc thập đắng hay xin mẹ bông bố này mình dùng ngó rư có mình lại nàng này mình chú bác ai không mình xuống hay nhưng có dùng hợp hệ tục phóng bà dân mình lại nàng khá khá dân bông bố ai không mình xuống bà thái mà nhưng thử cả bộ sài chung bà thái tam đại thừa tập bản. Ok, dân ở quân này tạo khả năng là dân chụp nếu mê rin cao điện cho mê rin ở khả năng.